Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. We often wonder why. But after generations and generations, I'm telling you, it has always been that way. Of course, things don't always turn out the way you expect. But who's complaining, right? Because these waters are not just special, they make everything better. As for me, this is my natural. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. O lea ua sina le galu ma taumua lelei le Matautu. Ua gafoa le ata o manu nai le Tuamasaga, ina ua malie le papa i galagala, malie le lai i toiva, ae ailao lana pule ua tōtō tetele, ina ua auomanu le sa folau o Samoa. O le taeao ma le afiafi o le aso lea, a o aso uma e foaina mai e le tatou soifua, tatou te tau atu ai le alofa tunoa, ofoofogia o le Atua i le taeao, ma lona faamaoni le faatuaoia i le afiafi. Ou te faatulou atu i le afio o lau Afioga i le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, afio le Sui o le Sui o le Fono a Sui Tofia, afio le Sui Palemia ma Minisita o le Kapeneta, faapea Minisita Lagolago. Afio lau Afioga i le Faamasino Sili ma alii ma tamaitai Faamasino, afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui mamalu o le Fono Aoao Faitulafono. O le paia maualuga aua Aiga ma latou Tama, o Tama ma o latou Aiga, Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ou te faatulou atu foi i le tapuaiga a Tutuila ma Manua, i le afio o le Kovana ma le Faigamalo i le Pulega Faatonu, le Faamasinoga ma Maota e lua o le Palemene o Amerika Samoa. O le paia lea aua le Faleagafulu ma le nofo a Maopu, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma le Launiu na Saelua. Le afio o Faatuiolemotu, le Laau na Amotasi, alaalatai tootoo o le Faleula ma upu i le Manuatele. Ou te faatalofa atu i sui o Malo ma tatou paaga mai fafo, Faauluuluga o Matagaluega a le Malo ma pisinisi tumaoti i le atunuu. Ae matua le tuu i le paia o Taitai o Ekalesia, aemaise le aufaigaluega totofi a le Atua i le nofo a Ekalesia Kerisiano i Samoa. Ua faafofoga le atunuu i le malelega a Lana Afioga i le Ao Mamalu o le Malo mo le Kerisimasi. O le Atua ua afio mai, o le talalelei e olioli tele ai ina ua oo mai le faaolataga i le lalolagi. O le mau a tagata folau i le vasa, e faatonu folau fetu pupula. Ae logo i tino matagi o aso lelei ma aso e faalialia ai le tō faatautau ona mataitu lea o le fana. Ae fetuunai le la ma folau ma le lototele. A o le mau o le faatuatua, le Atua e, ana le seanoa lou alofa tunoa ofoofogia, se manu matou te fano. Se mea manu ou vavega ma lou aao malosi, se manu ua lofituina i matou i fatia atuvasa soua ma aso faigata. Ua taumasuasua lou alofa tunoa iā Samoa ma ona tagata. Matou te molimau faatasi i le tautinoga o le manumalo o loo faamauina i le Tusi a Roma e 8 ma lona fuaiupu e 37 e faapea, auā ua tatou manumalo a'ia'i i nei mea, i nei mea uma lava, ona o ia ua alofa mai iā e tatou. E matau i lenei tausaga o le a mavae e sautualasi faigata. O loo aafia o si o tatou atunuu i le Koviti-19 ia Mati o ituaso faagalogatā. O galuega ma auala uma sa taumafai e le tatou Malo e puipui ai le soona pepesi o le faamai, e le i faigofie. E faapea foi iā i latou na maumau soifua ona o auga tugā o le faamai, ma e manatua pea. E le i masino foi faafitauli e tutupu pea i totonu o afioaga ma alaalafaga, faapea totonu o aiga. O tulaga ia e feagai pea ma le tatou folauga, auā e le malū ma solo lelei aso uma. Ae a faamanuiaga e tele ua tatou maua. Na amata ia Aukuso le mafai ona toe feiloai mo tatou aiga ma uō o lo o ee ma papaaao i atunuu i fafo. E ui lava i le feagai o tatou ma faigata, a o lo o matauina pea le lelei o a tatou tupe maua mai auala eseese o lo o faatino ai auaunaga a le Malo. E faapea foi i tupe faamomoli mai i o tatou aiga i fafo. E faapea foi i le siitia o le toe foi o le toatele e gagau le vao e ala i faatoaga ma lafumanu, ma ua matauina le toe faaolaolaina o nei taumafaiga. E manatua foi le siitia o tulaga tau taaloga ma matatia ua ausia e a tatou tama fanau i aumasii a Samoa. O le maualuga o le taalo aau a Samoa i siisiiga uamea mamafa, faipelega, o le lakapi liki i le Toa Samoa ma le tatou au lakapi taitoafitu, o se tulaga maualuga ma aloaia. Ia viia le Atua i lo outou lotonuu ma le taaalo faatausala ua tumatila ai le igoa o Samoa i le lalolagi. O le auau atoa o le faataotoina o atinae fuafua a le tatou Malo, ia faasafua i le atunuu atoa ina ia maua avanoa e fai sao ai tagata uma e atinae, tapue, siitia ma saga matimati taumafaiga mo le manuia au i luma o si o tatou atunuu. O le fusi lautele e faamau ai le atinae manuia o le atunuu i o tatou soosootuli ma soosootauau e atinae Samoa o le tatou tofi. O le mau autū o le faamanatuina o le 60 tausaga o le tatou Malo Tutoatasi, ia folau ma le faatuatua. Ou te taofi o le tatou ala lea i Malo, ma le faataimuaga sili lea mo a tatou taumafaiga uma o loo fuafua ma faatino faasolosolo i le agai atu i le lumanai. O loo faaauau pea le fesootaiga vavalalata ma Malo o le lalolagi ma a tatou paaga o loo tatou vaavaalua i le atinae o le atunuu. O loo laualuga i le faasoa a taitai o atunuu le tali atu i suiga ma aafiaga ogaoga o le tau. Siitia o le saogalemu, fefaatauaiga, siitia o puipuiga faale-soifua maloloina ma aoga, atoa ai ma le lava tapena o taumafa e tali atu ai i luitau ua feagai nei ma le lalolagi atoa. O le mau a Samoa, afai e malu i fale, e malu foi i fafo. Afai e mauaa ma mapo lo tatou loto i fale, e malosi foi le tatou va i fafo. O vala ia e ao ona tausoa faatasi e le tatou Malo ma le atunuu atoa. O fuafuaga a le tatou Malo mo le manuia au i luma o si o tatou atunuu, e faamoemoe i le aufaigaluega ma le galulue vavalalata ma pisinisi ma faalapotopotoga tumaoti. E faamalumalu e le pulega mamalu a alii ma faipule, ae lautua ma apepele i le tatalo faamanuia a le aufaigaluega totofi a le Atua. E sufi foi le tatou va feagai ai ma tatou paaga mai fafo i le avafatafata o loo mamanuina i le tatou aganuu ma le talitonuga faakerisiano. O poutu ia e le soona sii ai se matalalaga pe faumau pito tasi se fuafuaga, pe faapito manuia tasi i ni faamanuiaga e faasafua mo le atunuu. E taua le sao o tagata uma, ma e amanaia le tuualalo e faaleleia ai tonu fai, aua o le sa o Samoa e fautele. O lea ua api le uli ma afu le tausaga, ma ua faataumua ava le sa folau o le atunuu e faafeiloai le 2023. O le agaga faafetai e momoli atu i le paia o Samoa. E afua mai le pule mamalu o alii ma faipule ma itutino uma o faiganuu. Ou te faafetai atu i lo outou fatuaiga tausi ma lo outou taitaiga ma galuega uma e vaavaalua ma le tatou Malo mo le atinae manuia o le atunuu. Ou te faafetaia le sao o tatou paaga mai fafo. Ua 60 tausaga o folau faatasi pea Samoa ma ana paaga mai fafo. Faafetai mo le latou sao taua i si o tatou atunuu. Ou te faafetai atu i le aufaigaluega a le Malo i ona itutino eseese, faapea kamupani ma faalapotopotoga tumaoti uma i le atunuu. Faafetai tele le galulue ma le faitaulaga mo Samoa. O outou ua aoaoina i poto ma tomai eseese, o taleni ma meaalofa aua si o tatou atunuu. O le tatalo, aua ne i mavae le lamepa o le faamaoni ma le alofa, ma ia tupu tele lo outou loto tele e tali lo outou valaauina e tautua si o tatou atunuu. Ia saga faamanuia le Atua i o outou faiva. Le paia o Taitai o Ekalesia ma le aufaigaluega totofi a le Atua i Samoa nei ma atunuu e mamao, e le mavae le agaga faafetai i lo outou faiva o le tatalo mo si o tatou atunuu. E ui ina soua le tatou savaliga, ou te taofi o lo outou tulivae i luma o le Atua, o lo o toafilemu ai le atunuu. Aua e leai se poto, e leai lava se malosi na te mafaia ona lave i tiga ma ni toatuga ogaoga, ua na o le Atua lava. O le ala lea o le faaauau pea o le faatauaina e le Malo o le vaiaso tatalo ma anapogi i le atunuu atoa, e galulue faatasi ai ma le Fono Aoao Ekalesia Soofaatasi, tatou te aufaatasi ai e momoli talosaga ma anapogi i luma o le Atua, ina ia puipui si o tatou atunuu i ona aao alofa. Ua atofaina ai le aso Sa 8 o Ianuari e faamauina ai le vaiaso tatalo ma anapogi i le atunuu, seia oo atu i le aso Faraile 13 o Ianuari 2023. Samoa e, ia taitai pea e le Atua lo outou soifua laulelei ma so matou ola i lenei tausaga fou, e ala i lona alofa tunoa ofoofogia ma lona filemu. Ia manuia le tausaga fou. Soifua. As we prepare to usher in 2023, we are naturally inclined to reflect on the past year and capture the notable moments of our journey. To say that 2022 was a year of many challenges is an understatement, and it is a marvel that despite the obstacles, we have been able to keep our sails on course in the 60th lap of our independence anniversary. On this first day of January 2023, it is fitting that we give praise and thanksgiving to God for His grace over us. The head of state's Christmas message reassured us all of the joyous spirit of celebration. Our history as navigators of the ocean continent we live in reaffirms our resilience and adaptive capacity that builds our confidence and security to sail with faith despite the odds. Our Christian faith as a nation will always remind us that God is never far away from us in both the good and bad times to steer our journeys through life. We will always remember the lives lost during both health crises. Could we have done better? Perhaps we can only rely on hindsight for the answer. The fury of the COVID-19 pandemic has come and has gone, albeit uncertainties still linger. Opening our borders in August brought in a rush of visitors to reunite with families and friends. An informed decision was made to do so when we demonstrated that we had achieved above expectations with the vaccination outcomes. Let us pay tribute to the commitment and sacrifice of all our frontline workers at our borders, health workers, our development partners, and all our communities for the high level of coordinated cooperation and selfless service. According to the latest figures from the central bank, our economy remains stable with revenue collection surpluses. Remittances continue to increase, and there is a notable rise in the number of people returning to farming and agriculture for subsistence and commercial operations. Entrepreneurship is gradually returning. I thank you all for taking the initiative and using innovation to assist our families without waiting for the government to take the lead. We are persisting with reforms to ensure the meaningful engagement of our communities in the development process, as it is imperative for everyone to work together and strengthen networks and partnerships. In this connection, I acknowledge with gratitude all efforts made to ensure efficient service delivery to our communities throughout this past year. I thank the Council of Chiefs, the church leaders, and social institutions for working closely with the government to promote the National District Program. The impacts of global events, including the Russian war in the Ukraine, have reached our isolation, and we are feeling the rise of fuel and food prices. We need to generate homegrown solutions through the implementation of the pathway for the Development of Samoa and seeking innovative financing options to address the pervasive impacts of climate change that threaten our existence. Samoa continues to be actively engaged and plays a significant role in international and regional dialogues where important issues to enhancing our resilience are negotiated, including climate change, peace and security, labor mobility, health, education, and food security. It is important that we add our voice to a collective consensus in order that we be heard. We have been in the thick and thin of a highly contested Blue Pacific region. However, we have maintained advocacy for countries to make sovereign and informed decisions on issues that are mutually beneficial to all parties involved. We participated in a number of Pacific summits, including a Pacific US summit, at which we promoted the importance of all-inclusive summits with all Pacific Island Forum members involved. We have hosted many high-level visits, including of foreign ministers, around the issue of regional security. 2022 has been a huge success for Samoa on the sports front. Our congratulations go out to all our national teams, namely weightlifting, boxing, rugby league, and rugby sevens and 15 side, for their stellar performances internationally. You have flown the tricolours of our flag in all corners of the globe with the help of technology. Thank you for being exemplary ambassadors for Samoa. I acknowledge with appreciation the support of our development partners. While some are modifying modalities for aid delivery to gain efficiency and speed up spending, there is value in accepting more use of country systems developed through extensive reform programs. I commend the positivity of our public in delivering services inside and outside of government, including in the private sector and civil society organizations. Thank you for your commitment to serve our people. To the church leaders of various denominations, thank you for uplifting Samoa in your prayers every day. The scriptures remind us that only through prayer, thanksgiving, and supplication shall enable us to know and respond accordingly to God's plan for Samoa. For this purpose, government continues to commit to the week of prayer and fasting in partnership with the National Council of Churches. The National Week of Fasting and Prayers will commence on Sunday, 8th to Friday, 13th of January, 2023. Happy New Year, Samoa. Soifua.